Eduard è la pli pitschna locomotiva a vapor e pil solit il dovri angal per curts viadis cun chars da fitgira. E las grondas locomotivas il vardan in po da surengiu. Ils locomotivists han cumpassiun cun Eduard. Lessas luvrar? Fitg gugent! Ed il scaldader ho fatg ün tarment fi, chi gli ho do üna detscha vapor ed Eduard è filo tuot losch. E tuot las otras locomotivas eran ün po jalusas sen il pitschen Eduard. E cun che tschaffen ch'Eduard fageva sia lavur, endretg mazzacrun ed il scaldader ed il locomotivist eran zun cuntaints cun el. Duman vegna puspè, al detg Eduard la seira cura ch'el era stanchel mort ainten il deposit. Che cattel co? Che ch'ils oters han cattò, ho'l per cletg betg ple sentia. Och, la duman siva era il top puspè scu schigliò, il ferm Gordi Express sa paragieva pil grond viadi. Am post alloura admirar, pitschen Eduard, cura chia pass cun mis chars scu ün chametg. Ciao Eduard, a questa seira. Ed uscheia ho Eduard puspè fatg sia lavur da mincha di. Manevro chars da geira ve e no. I tun adegna schi bagn, cura ch'ins ils spetga ensemen. E pil solit ins po tamantar ün po ils vigls chars da geira. Els appetschan e fan tscheiras curiosas. Eduard orangea enfin ch'igl era enavos ple da far. Cura ch'ils davos chars eran ali, ho'l fatg ina posa, anetg sainta el encunaschaint tschivlot a vapor. Che tscheira fa Gordi Express? Ma pussebel ch'el teira enturn en per chars tschovs da fitgira, il losch Gordi Express. Che barvogna, che barvogna, che barvogna! Ord spir eir el restò ad Eduard ün po vapor en sia gula. Ma betg fito, i vegn a mender. Il bun Gordi Express resta pandia cun sis chars tschofs. Per cletg vigna geit. Sen mesa veia cun ina noscha tscheira era Gordi Express fichia cun sis chars tschofs da fitgira. Te provas be dretg, dei il locomotivist. Quella pulenta è bler mengia greva, dei Gordi. Nus nin a stumplar, di il locomotivist ad Eduard. Ed ov nin ch'am stompla, di Gordi Express e varda anc pi vilò pil mond enturn. Pil mument el nin ch'il terla. Davos el bun, cloma Eduard. Ed ussa el nia stumplò, tratg e catschea, il suaditsch curriva giu pil char da carvun. Sun be bun, sun be bun, sun be bun, gema Gordi Express. Io sun però ferm, io sun però ferm, io sun però ferm, cloma Eduard e stompla e catscha quel ch'el po. E danetschamaing, sainza chi ch'els dus ans accurgia, èn ils stos sensom il bot. Oz va il stupend, oz va il stupend, cloma Gordi Express ed è ia per seis fatg, sainza dir engrazia ad Eduard. Stanchel fitò tuorna Eduard anavos alla staziun. Ed el veva seit, il sis locomotivist ei. Eduard, ti es luvro scu üna locomotiva gronda. Duman vigna per ina sadella calour e coloreste cun ün bel vestì avert cun striflas cotschnas. Ed allora es la pi bella locomotiva lunsch anturn.